Sa ibong kan pagtios, nung kada naisipan kang 43 anyos na si Tatay Pedro Ginilo Naga kan Purok 1 Barangay Tumpak Kamalig Albay na talikudan ang sa iyang pagiging ama sa 5 niyang aki. Pirang taon naman ang nakaagi kan piliun kan sa iyang esposa na talikudan sindang mag-arama. Sa ibong kaini, mas nagpursigi pa siya sa buhay, maitaw sa ng pangangaipo kan sa iyang mga aki. Sa laog nin 15 taon, sa pagwe-welding pigkukuha ni Tatay Pedro, an urual daw nindang pangangaipo. May sadit man siyang welding shop sa indang harong, alagad sagud sa kaya pa kan sa iyang lawas, nagtataga suro sideline man siya sa iba na nangangaipo kan sa iyang serbisyo. Anhigos asin pagiging maray na ama ni Tatay Pedro, bako ng bago kay punong barangay Pablo Solano, ngani dawa puro paano makatabang sa pamilya Naga. Nagsurat ang opisyal sa Sunwest Care Foundation Incorporated asin hinagad na matauanin sa diring welding machine si Tatay Pedro. Pasalamat po, tsaka tabang po ng Bicol Sunwest Care Foundation na natawan po siya ng opportunity na matawan trabaho. Konting sumasado, pagkakitaan man lang. Bihap po sa mga council, nagpasalamat po kami. Sa ibong kan makusog na pag-uuran kasuod ma, personal na binisita kan Sunwest Care Foundation Incorporated si Tatay Pedro. Bit-bit and welding machine na sa indang regalo. Labi ining ikinabigla ni Tatay Pedro, daing niya daw hunaon na makakaresibis siya nin welding machine hali sa karahayang buot kan foundation na naging posible sa inisyatibo kan sa indang kapitan. Dakulang tabang ng gada ini sa iyang trabaho. Salamat po. Magmako sa pinatawag ng dangan ng kuwan na mga gamit para sa tapos man na wala kagamitan na ayaw man ako skill kaso kulang po ako sa gamit kaya magmako ako sa diligatawang ninda sa tanggap ko. Salamat sa sandan na ako man na nadawa na kuwan talagang kahit pang kumampo talaga yan. Lauman kan Sunwest Care Foundation na lugod, maging dalan ang sa indang ipigtaong welding machine ngani makahawa sa pagtiyos ang pamilya Naga. Lahat po sana na naging benepisyaryo namin, sana po pangalagaan yung mga gamit na ibinigay namin and hopefully makatulong po and sana po maabot natin yung objective natin which is madagdagan yung output nila and tumaas po yung income nila. Asigurasyon man kan opisina kan Sunwest Care Foundation na padagos sindang matauning pag-alalay urog na sa mga pamilyang nasa laylayan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Angela Calvez.